rozenn zo e bleuñv war bez da vamm ? Ken brav eo. Marvet eo va mamm. Ur bloaz zo. Hiziv e teu ma zad eus kêr evit diskouez din e wreg nevez. Da vamm nevez ? A gemer eus ur c'hentañ dimeziñ. Aon 'peus ? Klevout a ran kar ma zad o tont. Ma merc'h, setu da vamm nevez. Labourat a blij dit, 'michañs ? Lâr bonjour da'z c'hoar. Demat dit ma c'hoar. Ne respont ket ? Skuizh-divi eo gant ar veaj. Ez a ran d'ober tro an ti. Ro degemer mat d'az mamm-gaer, diaes-kenañ eo bet he buhez. M'ho ket ur paotr. Pegen koant eo. Muzik a blij dit ? Ne respont ket. Eürus out ? Ne respont ket. Piv a oa da dad ? Ne respont seurt ebet ! Ha pioc'h bremañ ! O skuizhañ anezhi emaout. He re bihan he deus, ret eo reiñ peoc'h dezhi. Me aon am eus pa ne vez trouz ebet. Gwall lorc'hus out. Diskar a ri din da lorc'h. Tro da gein. Ha n'eo nemet e tañvad d'ar pezh 'po ma ne sentez ket. N'em eus graet netra. E soug da zaoulagad ma komzez ouzhin. He deus karedig. Kousket a raio en da wele. Te a gousko war al leur, 'barzh al loch. Dal, un tamm keuneud evit ober goubenner. N'eo ket reizh, ma zad, lavar 'ta un dra bennak. Oh, met savet fall eo bet ar plac'h-mañ ganeoc'h. Me a reizho anezhi. Evel a garoc'h, Maig. Fenoz 'vo gwelet ma on mat d'un dra bennak. Setu un draen roz. Ha neut. Gant an delioù sec'h-mañ 'po da wriat evit ma merc'h ar sae liv al loar, ar sae liv ar stered hag ur sae liv an heol. Ha ma ne blijont ket da'm merc'h e vi skourjezet e bec'h d'al labour. Ni zo o vont da goaniañ. Ma zad, ma zad ! Morse ne c'hellin gwriat gant un drein roz ha delioù sec'h. Me eo ael ar vugale o labourat. Mont a ran dre pevar c'horn ar bed evit serriñ o zal. Ne welan ket ho penn. Kozh. Hag e rin an traoù en da lec'h. Ne blij ket din gwelet bugale o labourat. Ah, ne blij ket din ar bleunioù laton er jardin. Ha gra ur benn bras en tu-mañ. Ha warc'hoazh ? Lakaat a ri ar maen en tu-se. Hag an devezh war-lerc'h ? Lakaat en o flas en-dro. Ha goude ? Ober a ri ar memes tra da vuhez-pad. Ha neuze e kompreni petra eo labourat. Ha ne vo ket ken a c'houlennoù droch. Ha la poussette deus ar Rouen eus ezhomm da ganañ. Ah, neuze, hag ar seuioù ? Ma, ne peus ket graet tokoù na manegoù kennebeut ? Feneantez ! E te gav dit e chomi amañ da zebriñ ma bara ? Al lenn-mañ ne blij ket da'm merc'h. Goullander anezhi en noz-mañ. Dal, setu ul loa. Ha warc'hoazh ma chom ur berad dour e skoin ganit betek ar gwad. Morse ne c'hellin goullonderiñ al lenn. Va daeloù a gouezh e-barzh ha toull eo al loa. Ha kablus out ? Marteze. Perak soñjal an dra-se ? Ma ne vefen ket, perak e kouezhfe ar gwalleur warnon evel-se ? Koulz, n'out ket kablus, ober a rin al labour en da blas. Diserret eo al lenn ? Marteze ez eus peadra da c'hounit arc'hant gant ar plac'h-mañ. Deus 'ta ! Da dad n'eo ket kontant. Plijout a rae dezhañ pesketa al lenn-mañ. Abalamour dit ne dro ket ar vilin ken ha dizale e vin paour. Gra un toull betek kreiz an douar ha degas deomp un daolenn aour. Mod all e vi lakaet a-istribilh gant da zivskouarn. Ah, dal, kemer ar fourchetezenn-mañ. N'on ket kablus. Ma merc'h, n'anavezan ket ac'hanout ken, te hag a oa ken dous. Te 'gav dit out-te ar bugel nemetañ o labourat ? Met ar bed a zo leun a vugale o koll o daouarn hag o daoulagad o labourat. En oc'h ober petra ? C'hoarielloù evit bugale ar re binvidik. Morse ne c'hellin toullañ betek kreiz an douar ? Dinerzh eo ma divrec'h. Ar bed en deus ezhomm eus da levenez. Ma ne vefe ket ken didalvez ez afe mat an traoù. Ha dizant eo ar fourchetezenn-mañ. Kozh. Toull a rin evidout. Petra vo displeget dit en deiz ? Gant an aour-mañ e lakin sevel palez brasañ ar bed ha dimeziñ a rin ma bugel gant ur priñs. N'eus ket ezhomm ken deus ar plac'h-mañ. Din 'ta ! E-pad da gousk eo kouezhet da dad en toull 'peus graet. Marvet eo. Ma ne vijes ket bet o kousket e pije savetet anezhañ. Ok alese, n'em eus ket c'hoant da gwelout a ran n'emañ ket. Oh, allaz, karedig. Oh, tapet am eus da verc'h gant ar fourchetezenn-mañ. Roan he doa da lârañ ac'hanout e-pad da gousk. Petra zo bet o lakaat anezhi da cheñch evel-se ? Deuet eo foll gant an aour, ma karedig. Met amañ 'maon. Petra 'rafen hepdout ? Priñs, va friñs, ne blij ket din ho kwelet, hep gurunenn. Poent-benn 'm eus ganti. Arabat eo ar priñs mont er-maez digurunenn ha laeron. Ne da ket komz ac'hanomp pa welomp ar c'hurunenn o skediñ. Ne gomprenan ket ar poent-mañ. Teñval eo ar c'hoad. Pegeit-se emaint o kerzhout ? Oh, abaoe ar bloaz me 'gav din. Ha me 'garfe distreiñ d'ar c'hastell. Pas. Pas a-raok bezañ kavet ar pezh a glaskan. Ah ! Ha petra a glaskit ? Kaout aon. Kaout aon ? Morse n'ho peus bet aon ? Ha, ur santad dreist da gêr e tle bezañ. Dreist da gêr ha staotat ha kac'hat da bragoù. Met pa ho poa treuzet kêrioù-tan evit saveteiñ ar priñsezed. N'eo ket bet aon. Pa ho poa stourmet ouzh al leon digernez. N'eo ket bet aon. Dirak diwriad erc'h korventenn tsunami barr-reverzhi. N'eo ket bet aon, n'eo ket bet. Pa en doa an aeron digoret bras e c'henoù ha flammoù. N'oa ket bet aon, n'oa ket bet. Degemer mat er kabanenn. O liorzhour, komprenet em eus un dra. Petra 'ta ? Kablus eo an dud, me dreist-holl. N'em eus graet netra. Un dilhad iskis zo ganez. Ya, dilhad pet orkestr da lakaat al lapoused da ganañ. War eo aze. Kollet em eus pep tra. N'em eus na tad na mamm ken. Ti ebet ken. N'em eus netra ebet ken. Met bremañ, an oabl eo a zo din, an diskar-amzer, an dour fresk, gouloù an deiz, tout an dra-se a zo din-me. Me a fell din bezañ e-touez ar pezh a zo. Ar pinvidig en deus ar pezh en deus, met ar paour en deus ar pezh a zo. Deus-tre. Ar pezh a glaskan zo e-barzh ar gabanenn. Met n'ez eus netra. Klask a ran an noz evit leñvañ. Re va friñs, dont da ziskuizhañ el loch. Piv zo o ouelañ ? An ene ankounaret gant an Doue gant an dud. Mont a ran d'e c'honsoliñ. Ne c'heller ket. Ar bugel a zo o ouelañ. N'eo ket glas ar bugel. Arabat eo lezel an deñvalijenn. An noz zo dezhi. Nemet. Mont a ran kemer an noz-se diganti. Laeret neuze he zad e-pad an noz. Oh, pebezh istor ! Deus pelec'h out te ? Oh, eus ur rouantelezh bell, eus tu Aochou ar C'huzh-Heol. Naon 'm eus bremañ. Ah ya, me ivez. Te, te, degaset 'm eus gant bara. Ah ya, ha me a voutailhad gwin. Ouais. Bon. Fall. Ah nann. Sikour. Gwelet bet eo da gwelet an dud eget ar plac'h-mañ gwellañ deus a deiz bet lâret din. Ha me, gant ar paotr-mañ ha ne gar nemet an emgannoù ha